Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. NemID-mik atuisarfinnut tamanut MitID taarsiutissavat. Sullissivik .gl-imi kommunerisat MitID-mik tunniussissalluni piareersimanersoq takuuk. Teknikkimik ilinniarfik Arctic Umiaq Line, Greenland Water Bank, Nordic Ventures, MitID, Tusass. Nuummi Illorsuarmi timersortarfimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput ullumikkut aallartipparput. Suloqarnermi 2023-mi nunatsinni pissartanngorniunnermi ulloq finalerfiusoq maannakkut aallartippoq. Tamannalu pingaartorsiorfiusumik aallartinneqassaaq. Nunatsinni badmintonimi pissartanngorniunnermi Mixed double, herredouble, damedouble, herredouble, damesingle, herresingle, ullumi taamaniutassavugut. Inuiattut erinarsorusupput, apperuffat unammisut aallartissapput, Alfred takanna. Taamaasilluni nunatsinni pissartanngorniunnermi, siloqarfimmi pissartanngorniunnermi ulloq unammiffiusoq kingulleq aallartissinnaanngorpoq inuiattut erinarsuut atorlugu. Pingaartorsiortoqareermat tassa siulliullugu malinnaaffigisassarput tassaavoq inersimasuni arnat angutillu akuleriillutik iligiiaarneranni finale. Tassani unammisuussapput B-67-iminngaanneersut Jens Frederik Nielsen aamma Susanne Valbom. Taakku unammissavaat Emilie Sørensen aamma Maluk Christoffersen. Unammiffimmik tassa ullumikkut unamminerit angutit arnallu akuleriillutik iligiiaarneri siulliullugit finalernermi pisussaapput. Aallartinnaanneqaagut. På bane 2 har vi kamp nummer 343, mixed double senior. Susanne Valbom og Jens Frederik Nielsen, B-67. Tassa unammisaqattaarnerit uani sapaatip akunnerani aallartimmatali tassa unnugu ualimut Unamminerit 358 naammassippat nunatsinni unammersuarneq ukioq manna suloqarnermi naammassiumaarpoq. Taava tassa kissassertoqareeriarpat. Bane 3 har vi kamp nummer 342. Mona Jakobsen, NBK. Unammiffimmi saniani inuusuttut U19-it arnat angutillu akulerillutik iligiiaarneranni finale pisussaavoq. Tassani unammissapput Inuk Lennert aamma Mona Jakobsen. Inuk B67 sinnerlugu unammeqataavoq, Mona NBK Nanortalimminngaanneersoq sinnerlugu unammeqataalluni. Taakku unammissavaat Malik T.H. Petersen aamma Truna Madsen Rafaelsen, taakku B67 sinnerlugu unammisuupput. Tassa semifinalit pissanganartorujussuit ippassaq aqqusaarneqarnikuupput. På bane 4 har vi kamp nummer 341, mixed double U17. Jonna Andreasen, JBF, med Malene Mok Egede, B67, spiller mod Elisa Lundblad og Victor Lynge Pedersen, B67. Ippassaq Susanne Valbom aamma Jens Frederik Nielsen semifinalemi unammipput, Cecilia Josefsen aamma Henrik Jensen B67-iminngaanneersut unammillugit. Tassani 21-16, 21-16-imik ajugaapput. Taava semifinalip aappaani arnat angutillu iligiiaarneranni unammipput Emilie Sørensen aamma Maluk Christoffersen, taakku badminton Kalaallit Nunaat sinnerlugu pissartanngorniuteqataapput. Unamminerminni tassani unammivaat Tina Madsen Rafaelsen aamma Julian Arlett, taakkua B67-iminngaanneersuupput. Unamminermilu tassani Emilie Sørensenikkut 21-15, 21-13-imik ajugaapput. Orba Filemonsen og Carl Peter Olsen, KS11. Unammissavaat Amnajaak Frederiksen og William Schmidt. Uani unamminermi kikkut siulliullutik aallartitsisuussanersut aammalu kikkut siulliullutik aallartitsisumut tiguseriartuussanersut dommerip allaqqaartussaavaa. Taannalu isumaqatigiissut malillugu tassa aallartitsisarnerit pisussaapput. Tassa aallartitsinermi nakkutilliisoqartarpoq. Qallunaatut soorluussaava dommerimik taasagaat. Taava taassuma saniatigut titarnernik nakkutilliisunik aamma piareersimasoqarpoq. Taava tassa taakku suloqaq aninersoq imaluunniit aninnginnersoq nakkutigisassarivaat. Tassa pissanganarluinnarumaarpoq una finale aallartilersoq qanoq ingerlajumaarnersoq. Mikaali, ukua Jens Frederikkut misilittagartuut taavalu ukua 20 taallugu ukiullit Maluk Christoffersen aamma Emilie Sørensen unammilerput. Taanna unammineq qanormita ilimasuuteqarfigisinnaavarput? Tassa pissanganarpoq inuusuttut qanoq ingerlajumaarnersut, kisianni ippassaq ippassaanilu takoreerparput, dubbelimilu mixed dubbelimilu qanoq ingerlalluartiginersut inuusuttortagut. Emilia immaqa ingasammik ippassaq dame dubbelimi semifinalemi ajugaasoq takunerani qanoq sukkatiginersoq, qanoq sakkortutiginersoq takusinnaavarput. Aamma Maluk friskiutilluni aamma sakkortooriullunilu sukkusooriummat pujataartartut takuarput. Taamaattumik pissanganassooq malinnaaffigissallugit. Imaassinnaavoq unammisaani Susanne Valbom pissanganeraangami kukkullattaartarnera takusinnaassagipput. Jens Frederik kisianni aamma sukataallaqqeqqaaq ajugaarusussuseqartuaannarlunilu aamma paasinarsissooq qanoq aallarteriarpata ingerlajumaarnersoq. Dubbelerami Jens Frederik ippassaq aamma takuarput. Jens Frederik kukkullattaartoq. Immaqa pissangalaarlutillu periarami kisianni massakkut aallartilerput. Taava tassa makitsissutigineqareernikuuvoq kikkut siulliullutik uani finalemi siullermi malinnaaffigisassatsinni kikkut siulliullutik aallartitsisuujumaarnersut. Uani aallartitseriaanerit pukkitsut naatsorsuutiginerusinnaassanerpagut titarnermut saarlermut saarliup eqqarpiannguanut tutsitseriaanerit imaluunniit qanoq ilimagisinnaavugut aallartitseriaanerit qanoq ittut ingerlanneqarumaarnissaat. Jens Frederik takisuumik pitikkaangami sakkortoorujussuarmik massertaramiuk tassa naatsumik periartarnissaa ilimanarpoq, kisianni Susanne tunuani pisitsinnaagaanni tassa iluarinerpaat suli immaqa takorloorsinnaavaa, taamaattumik Susannemut periaraangamik takisuumik pillattaarnissaa ilimanarsinnaasoq takussuarpoq. Taamannak arnartaat tunuani pitikkaangamikku saavani ammartuussisarami paani taamaalillutillu angribernissamut periarfissaq annertunerusoq pigilertarlutik. Unammineq tassa aallartilluinnalerpoq uani finalemi Emilie Sørensen siulliulluni suleqqamik aallartitsisuussaaq. Jens Frederikkut siulliullutik uani pointimik pissarsisuupput. Suloq qanivoq. Taamaasillutillu Maluk Christoffersen aamma Emilie Sørensen pointimik pissarsillutik. 2-1. Tassa uani takuarput Maluk tunuaninngaanniit masseqamiuk ilimmi tungaanut, taava Jens Frederik qutsinaalaarlugu saavanut inissikkamiuk Emilie Sørensen ingerlaannaq masserlugu ajugaasut. Aamma uani Susanne takisuumik inissittarnera aamma maluginiarsuarput. Ingerlaannaq qummoortaramiuk saavaffigitikkaangami, tassa taanna allanngortitassaassaaq unamminerup ingerlanerani pisinnaaguni. 3. Tamarmik maanna pingasoraarput. Sagen over. Illuatungaani 4-3. Tutseriassallugu piukkunnarsaruttortoq Susanne Valbomip uani uniulaaramiuk Emilie Sørensenikkut. Taamaasillutik pointinik pissarsipput. Out. Suloq qanivoq. Taama tallimassaa Emilie Sørensen aamma Maluk Christoffersen pointinik pissarsipput. Tassa ukioq manna pinngitsoorata nutaamik pissartanngortoortussaavugut, siorna Tina Madsen Rafaelsen aamma Christian Højen Bisgaard pissartaannikuugamik, ukioq mannalu Christian ilaannginnami Tina Madsenilu Julian Arlitsilu bronzemik tussanngorlutik tassa semifinalimi ajorsarunikuugami. Out. Aamma oqaasinnaavarput Jens Frederik Susannelu iligiinnerminni qangali unammisarnerminni suli ajorsannginnami, taamaattumik pissanganassaaq ukua inuusuttuaqqat qanoq akiulluarsinnaatiginersut takussallugu. Out. Susanne takisuumik periarnermini anisittoortaramiuk. Susannemut takusinnaavarput tunioqattaarai sinaani sinaani inissittaarluni. Tassa qassutit qulaatilaannguarlugit taamatut aallartitseriaaneq. Tassa ikaarteriarnerani ikannattoorutaasinnaasarmat taanna uani atorneqangaatsiassagunarpoq, Maluk Christoffersenilli illuatungaanerujakki anisimmagu. Arfinilissaa Jens Frederik Nielsen aamma Susanne Valbom pointinik pissarsipput. Tamarmik arfineq-marloraarsimalerput maannakkut. Soorluuna naligiiffigingaatsiarniarpoq una finale. Pissanganassaaq. Ingerlanerani qanoq ingerlajumaarnersut. Pissanganassaaq immaqa. Ullattaartut takusinnaavagut. Immaqa aamma pissanganartoq timiminngaanniit katanniaqqaalaartussaassaaq. Aamma ilimagisinnaallutigu unammineq ingerlatillugu suleqqap pitaarteqattaarnera sukkasuumik pisoq immaqa unamminerup ingerlanerani takullattaanerulerumaarparput, tamarmik arfineq-pingasoqarput maannakkut. Tassa qummoortussanngorlugu illuatungaanuukkut Jens Frederik sakkortuumik illuatungaanoortarami taamaasilluni pointinnatsitsinngaatsiartarpoq. Unalu illuatungaanooriarnera akunnattuungasuumik pimmat pointinik marlunnik Jens Frederik Nielsen aamma Susanne Valbom siuarsimalerput. Suloraq ikaanngilaarpoq. Taamalu pointinik nikingassutaasoq ataasiinnanngorluni. Uani aamma takusinnaavarput paani tamaat atorniarsaralugu Jens Frederik takisuumeeqattaaqaa. Maluk siuaallannerani takisuumik anivoq. Taamalu aqqanilissaa pointinnammata minutsi ataaseq oqaloqatigilaarnissamut periarfissaqarput. Tamarmik ungataanniit aqutsisoqaratigut unammipput. Badminton Kalaallit Nunaat sinnerlugu unammisut Maluk Christoffersen, Emilie Sørensenilu unammivaat B-67-imeersut Jens Frederik Nielsen aamma Susanne Valbom. Nuummiornikuugamik inuusuttuartagut taamaattumik isumaqatigiissimapput immaqa arlaalluunniit sungiusaasoqassanatik. Kisianni klubbi allat unammineqarsinnaangatsigit, ikiorteqartarput paanit tunuani taakkualu marluusinnaasarput. Ukuali imminut nammineq ikioqatigiillutik ingerlarujoorput. Pointit marluk nikingassutigalugit unillatsiareernermi maannakkut ingerlaqqissinnaanngorput. Suloraq ikaartinneqanngimmat aqqaneq aappassaa Jens Frederik Nielsen aamma Susanne Valbom pointinik pissarsipput. Aamma iluatsinngilaat. Iluatsinngitsuugaat arlaqaalupput Emilie Sørensenip aamma Maluk Christoffersenip, naluara pissanganeq eqqarsaataanniinnersoq imaluunniit arlaannik pissuteqarsimassanerpoq. Pissanganermi tassa aana aamma massakkut takuarput imaassinnaavoq powerclub-tuusillutik pillutik kukkuseqattaartut, kisianni sæt-una naammasseriarpat imaassinnaavoq pissangajunnaamillutik sætip aappassaani ingerlaqqippugut. Taava immaqa unammineq aamma naligiinnerulersoq immaqa takusinnaassavarput massakkut Jens Frederikkut 14-9-imik siuaqqapput. Uanilu kukkullattaasut illuatungaanut tassa nutsimut qalittumut inissiniarnissaa pingaaruteqarpoq takuarput, qummooraangamik Jens Frederikimik naappallaalaartut inissippuni tassa massakkut ingerlaannaq ajugaasarami. Taamaasilluni ajornakusoortorujussuanngorpoq uani immikkoortumi siullermi Maluk Christoffersenip aamma Emilie Sørensenip angummassinnaanissaat. Pointit arfineq-marluk amerlapput immikkoortup maanga killinnerani. Unalu illuatungaanooriagarpoq tummat Jens Frederikimut piukkunnarluinnarpoq taama sakkortutigisumik ikaarteriassallugu. Pointit arfineq-pingasut maanna nikingassutaalerput. Suloraq anivoq, taamaalilluni qulissaa Maluk Christoffersen aamma Emilie Sørensen pointinik pissarsipput. Uanilu ikaartinniarnera Iluatsinngilaq. Qassutit qulaatilaannguaannarlugit Jens Frederik Nielsenip inissillualaavippaa. Taamalu pointit marluinnaat Jens Frederik Nielsenip aamma Susanne Valbomip amigaatigivaat immikkoortumi siullermi ajugaasinnaalissaminnut. Tassalu pointi ataasiinnaq maannakkut amigaatigilerpaat uani immikkoortumi ajugaasinnaanissaminnut. Tamannalu aamma iluatsillugu. Maluk Christoffersen aamma Emilia Sørensen iluarseeriarniassagumik suut eqqarsaatigisariaqassanerpaat. Tassa aaqqartikkatta oqarnittut netsimut naatsumik inissinnissaa pingaaruteqarpoq. Uanilu første sæt ingerlaneranni taakkua netsimut ukkuttallaartut periaramik. Taavalu qummoraangamik takisuumik assut qummoorlunga aamma inissinnissaa pingaaruteqarpoq. Naappallaaleqaangamik imaluunniit atsikkallaaraangamik Jens Frederik sakkortooriummik massakkaramiuk taamaatitut inissilluartarluni. Susanne atuutinnerulaarsinnaagunikku taava immaqa pissanganermut akullugu Susanne kukkuttallaarnera takusarparput. Uani aamma eqqaasinnaavarput GM aallartinnginnerani finalimut angutussatut taakkua inissippat Maluk aamma Emilia ilimagineqarnikuugamik aamma Jens Frederik Susannelu aamma finalimut angunissaat ilimagineqareerluni. Cup 2000 programmitsinni takuneqarsinnaapput unammisut tulleriiaartartut taakkualu tassaasarput puljeminngaanniit ingerlaqqikkassatut ilimagineqarput taakkualu unammisut tamarmik tulleriiaartaqarlutik massakkut finalimut unammisut isiginnaarpagut. Sekundit 30 ataallugit qaangiuppata uani arnat alangutillu inersimasut akuleriillutik iligiiaarneranni finale ingerlaqqissinnaalissaaq. Immikkoortumi siullermi Jens Frederik Nielsen aamma Susanne Valbom 21-11-mik ajugaapput. Suloq qaninngilaq, taamalu pointinnassutaalluni. Taanna sakkiartumik inissikkamiuk Emilia massakkut ingerlaannaq qaangiunngaanniit tassa periarneq qanoq pingaaruteqartiginersoq takuarput uanilu Maluk qutsattaamik naappattaamik Jens Frederik tungiinnarlugu univaa. Susanne tassa pissangaleraangami. Saammertulertarami uani aamma qutsippallaamik saartut takuarput. Uani aamma eqqaasinnaavarput aasoq Island Games qarnissaanut unnugu kikkut ilaaniarnissaq pilersaarutigineqassapput. Tassanilu mixed double aamma holdkampimik pingaaruteqartuunnartutut taasariaqarmat tassa kingullermik Island Games-ittoqarmat ilinnikkaarnani kuultinnanikuuvugut tassanilu Frederik Elsner aamma Nina Høegh Møller unamminermi kingullermik tredje sætimi ajugaanikuullutik taamaalillutalu nunatsinnut siullerpaamik holdkampimik kuultinnanikuuvugut. Suloq qanivoq taamaasilluni pointi nikingassutaasoq ataasiinnanngorpoq. Aajuna tunuata tungaanut takutsiarparput Rune Svenningsen, una tamakkerlugu sungiusaasoq. Tassa Rune Island Gamesimut peqataasussat peqqartussaavaa aamma Arctic Winter Gamesimut aappaanut peqataasussat peqquusinnaanerat massakkut misissuataalereerpaa ullaatungaanilu oqaloqatigiinnitsinni ukiaru oktoberimi katerisimaartitsinissamut pilersaaruteqartutut aallartinnialissuugut tassa imaluunniit kiusup Arctic Winter Gamesimut decembarip aallaqqaataaniagami. 6-4. Emilia Sørensenip Suloraq matermut tutsimmagu Maluk Christoffersen Medialu arfinilissaat maannakkut pointinnapput Jens Frederik Nielsen aamma Susanne Valbom sisamanik pointinnaqqasut. Siloq anivoq. Aamma una immikkoortoq pissanganartumik ingerlaniannguatsiarpoq. Immikkoortoq siulleq ingerlaneriartortillugu Jens Frederik Nielsenikkut aqutsinerulerlutik inissisimanikuupput, takussavarput una qanoq ingerlajumaarnersoq. Arfineq-aappassaa Malik Christoffersen aamma Emil Sørensen pointinik pissarsipput. Hallimi isumutannera pissassussaalu immaqa peqataasillunga imaassinnaavoq arsaaqqasut tassa nualaarsimasut taamaattumik takoorput qummunaveersaaraanermik taama avataani inissittoorneqartarami taamaattumik nitti eqqaanut imaluunniit ammukanneq piniarsaralutik massakkut. Takuuvoq tamarmik. Siloq aninngilaq taannalu Malik Christoffersenip Emilia Sørensenillu arfineq-pingajussaa pointiinnassutigivaat. Tassa Jens Frederik Nielsen sakkortuumik illuatungaanerunermut pikkorilluinnartuugami aammalu suut tungaanut ilaatigut timaa toqaakannerlugu ikiuminaatsumik itaartissinnaasaramiuk taamatut portutigisunik periagassimalersaagassaassaq tamarmik arfineq-pingasoqarpoq maannakkut. Mixed doublemi maluginiagissaq aamma ilarivaat ammoorneqaraangami arnat tungaanut ammoorneqartartoq. Maanna Jens Frederik Nielsen aamma Susanne Valbom pointinik marlunnik kinguaqqaleraluareerlutik pointimik ataatsimik siuarput. Ukioq manna aalajangernikuuvugut semifinalimi ajorsartut tamarmik bronzeminnissasut, taamaattumik ukioq manna bronzeminnissuussapput Cecilia Josefsen aamma Henrik Jensen B-67-iminngaanniit, taavalu aamma bronzeminnissuussapput Tina Madsen Rafaelsen Julian Arletilu. Tassa Jens Frederikimut aallartitseriaanermi portunaarnaveersaartariaqarnerani pissutaasoq aatsaat takuarput. Portusuumik aallartitseriaaneq sakkortuumik ingerlaannaq Jens Frederik Nielsenip takugaa. Uanili ikaartinngitsoorlugu tamarmik quleraapput. Siulliullutik Malik Christoffersen aamma Emilie Sørensen aqqanileraarput immikkoortut aappaani. Maanna tassa minutsi ataaseq oqaloqatigilaartussanngorlutik. Kukkusaat imatut immaqa kukkunaveersaaqqissaagassatut taaneqarsinnaasut finalemi unammitilluni. Immikkoortumi siullermi Malik Christoffersenip Emilie Sørensenillu suloqqat anisitaat imaluunniit ikaanngilaartillugit inissitaat arlaqaalunnikuupput. Maannakkut immikkoortut aappaani soorlu uku taakku aqulluarneruleqqagaat. Sekundit arlaqanngitsut qaangiuppata immikkoortup aappaani unammineq ingerlaqqissaaq. Malik Christoffersen aallartitsisuussaaq. Imatut Danmarkimi badmintonertarnini immaqa iluaqutigisimasaat ilaa takuarput tassa kitsia qullarlugu piareeqqasuaannarnera aamma Emilie taamatorpinnaa. 13. Quttiarpallartumik qulaatilaarlugu katinneqaraangat tassa piareerpajuaannartarnikuupput taakkua inuusuttuartugut. Ippassaq aamma Emiliakkut Runilu tuupilimmi unammigamik takuarput, qanoq Emilia sukkatiginersoq uanilu aamma takuarput, massakkut torrallaqqinnaarlugu uneqanngitsumik arpaarumassappaat. Tassalu Emilia Sørensen aamma Malu Christoffersen 14-issaat pointinnapput, unammisaat quleraartut. Una Jens Frederik Nielsenip inissillualaavippaa aqqanilissaa pointinnassutigisaanni. 12, 14. Pointi ataasiinnaq maannakkut nikingassutaalerpoq. 13, 14. Unali Jens Frederik Nielsenip aallartitseriaanini iluatsinngilaa. Inuttaaq aamma ugguarpasissorujussuuvoq. Tuupiliinnartut assigiinngissutigigamikku arnaq saavaniittarami taavalu taamaalilluni angutitaata aallartinnerani kinguaqqalaarluni qujanartarnera imaassinnaavoq. Kukkussutigilaartaraa Jens Frederik. Nalinginnaasumik tuupileraangamik nitsimik qaninnerulluunniit toriartarami. Kinguaqqanerulaarnigini immaqa kukkussutigilaartaraa. Aajuna Emilie Sørensen tigusinnaasaraluaq ingerpaa taamaatsittoq. Jens Frederik aallartitsilerpoq 15 16 kinguaqqallu. Immikkoortumi siullermi Jens Frederik Nielsen aamma Susanne Valbom ajugaanikuupput. Immikkoortut pingajuat aqqusaarneqassappat pinngitsooraatit Malu Christoffersen aamma Emilie Sørensen uani immikkoortumi ajugaasariaqarlutik maanna pointinik marlunnik siuarput, 17-eraarlutik arlatik 15-eraartut. Uani aamma takuarput Susanne qummoorami ingerlaannaq smasserfinitippoq. Malullu qutsiartumik smasseramiuk tigummiinnartorujummik ajugaalluni taanna toriarnarpoq. Suloaq anivoq. Taanna pointi ataasiinnaq nikingassutaaqqilerpoq. Suloaq anivoq. Seven over. 18, 16. Seven over. 17. Qutsiap tunuanik Susanne Valbomip illuatungaanerlualaavippaa. Taamalu pointi ataasiinnaq nikingassutigeqqilerlugu. Maanna pointit marluinnaat Malu Christoffersenip aamma Emilie Sørensenip amigaatigilerpaat. Uani immikkoortumi ajugaasinnaanissaminnik sulili qulakkeerneqanngilaq, suli allannguisoqarsinnaavoq. Aammalumi qassutit sukarutaat eqqusungarsinnarlugu Suloaq ikaalaarmat pointi ataasiinnaq nikingassutaalerluni. Pointi ataasiinnaq Emilie Sørensenip aamma Malu Christoffersenip amigaatigilerpaat. Tassalu uani immikkoortumi Malu Christoffersen aamma Emilie Sørensen ajugaapput 21-18. Immikkoortumi siullermut sanilliullugu. Nalinginnerujussuarmik immikkoortut aappaa ingerlavoq. Immikkoortumi siullermi Jens Frederik Nielsen aamma Susanne Valbom 21-11-nik ajugaammata. Tassa unammiffinni saniliini Nukappiaqqat niviarsiaqqallu akuleriillutik finalerneri aamma ingerlapput ukioqqortussutsini assigiinngitsuni pingasuni U19, U17 aammalu U15. Taakkuninngalu illersuisut tullattakkanik nipiliortartunik atortulersorsimariarmata aamma taakku unammiffii nuannisarfiullualaavinnguatsiarput. Ukua qaninnerit tassaapput Rune Madsen Rafaelsen aamma Malik T. H. Petersen. Unammillugit Inuk Lennert aamma Mona Jakobsen. Inuk B-67 sinnerlugu unammivoq, Mona MBK Nanortalik sinnerlugu. Immikkoortut pingajuat aallartilerpoq inersimasut akuleriillutik iligiiaarlutik unammineranni. Taannalu malinnaaffigeqqissavarput. Immikkoortumi siullermi Susanne Valbom aamma Jens Frederik Nielsen 21-11-mik ajugaapput. Immikkoortup aappaani Emilie Sørensen aamma Malu Christoffersen 21-18-imik ajugaallutik. Angusaqattaallutik immikkoortup aappaa naammassiartornikuuaat. Suloqa qaninngilaq. Taamalu pointinnassutaalluni. Aamma una Emilie Sørensenip inissilluarpaa. Suloqa qaninani natermut tuppoq. Tamannalu Jens Frederik Nielsenip aamma Susanne Valbomip pointimik pissarsissutigivaat. Tamarmik marloraarput. Unamminerit sinneri aamma naligiiffiusorujussuuvugut, maanngaanniit takusinnaavagut tamarmik tredje sættikkut. 3, 2. Uani. Isiginnaakkatta sanianiittut U19 Malittu Runilu. Tredje sættimi siuarparput 11-4, tassa taakku inuusuttuaqqat Arctic Winter Gamesimi peqataaqqammerput. U15-inilu aamma tredje sættimi naligiittut Malinnguaq Egede aamma Jonna Andreasen aamma Arctic Winter Gamesimi peqataaqqammerput. Maannakkut malinnaaffigisugut. Pointimik ataatsimik nikingalerput. Malu Christoffersenip Suloaq inissilluarmagu. Kia periassanera uani paatsooqatigiissutigigamikku. Malu Christoffersenip sakkortuumik illuatungaa anoriassallugu kiukkoorfiilinnguatsiaruttoraa. Suloaq qanivoq. 6-3. Pointit pingasut maannakkut nikingassutaalerput. Misilittagartuut siuariartuinnarput massakkut. Kisianni suli allannguisoqarsinnaalluni. Takoreerparput immikkoortut aappaanni imminnut angusaqattaallutik ingerlapput, arlaat pointit marluk ilaatigut siuartaraluartut anguneqartarlutik, maannalu aamma pointi ataasiinnaq nikingassutaalerpoq. 5-6. Uani takuarput serveri kingulliumartoq Malu sukkasuumik periaraluarluni Jens Frederik Viking tigullugu ajugaangaat. Tassa arsaaraq annerpaamik 115 ataattugu. 8-5. Eqqorneqartussaammat taannalu qutsippallaaraangamik kikkusutit navianarneqartarluni, kisianni dommeriminngaanniit takuuminaassinnaavoq qanoq tiginissaa. Jens Frederik Nielsen aamma Susanne Valbom pointinik pingasunik maannakkut siuarput, pointit sisamat siuarsimalerlutik. Aamma misilittagartoqigamik immikkoortut aappaani ajorsarnertik qanoq iluarseriarsinnaassanerlugu eqqartorsimassagaat qularnanngilaq. Pointit nikingassutaasut arfinilinngussappata ukununnga inuusuttunut eqqarsartaatsikkut makeqqissinnaaneq pisinnaassanersoq apeqqutaalerumaarpoq, pointit nikingassutaasut tallimaalerput. Kisiannilu pissartanngortut U19-ini Anette H. Petersen aamma Tone Madsen Rafaelsen. Emilia Sørensen aamma Malu Christoffersen. Pointinik pissarseqqipput. Aninngilaq. Pointit nikingassutaasut pingasuulerput. Aamma marluinnanngorlutik. 8, 10. Pointinik tallimanik kinguaraluarsinnarlutik utersaaqqinnertik eqqarsartaatsikkut aamma nukittuallaatigisinnaallungaarpaat. Suloqaq aninngilaq, tamarmik quleraarput. 5-10-miit 10-10 anguaat. Tassa uani takuarput qanoq periarnermi inissiiluarnissaq qanoq pingaaruteqartiginersoq. Emilia saaveraangami kusanartorujummik isaraa uanilu. Immaqa smassigassanngorlugu inissillugu pigamikkut Maluk piareqqannginnami avataanut patikkaa takuarput. Kisianni naligeqqinnaarput. Takusinnaanngilarput kikkut siuariataassanersut. Tassa immikkoortut pingajuanniikkatta maannakkut inissisimaffimmik paarlaateqqaassapput. Får vi kamp nummer 345, damedouble U17. Maja Rasmussen og Olivia Holstad. Værsgo. Bane 2, 20 sekunder. Bane 2, 20 sekunder. Sekundit 20 ataallugit amigaataalersut dommeri ilisimatitsivoq. Dommer Christian Klein, bane 3. Taamaasilluni immikkoortup aappaa aallartissinnaanngorpoq. Jens Frederik Nielsenikkut siulliullutik uani unamminerup ingerlaqqinnerani suloqqamik aallartitsisussaapput. 11, 10. Pointit tallimanik nikingaleraluaramik. Unammineq pissanganarseqqiallattorujussuuvoq maannalu tamarmik aqqanileraarlutik. Suloqaq aninngilaq, taamaasillutillu pointimik ataatsimik Malu Christoffersen aamma Emilia Sørensen maannakkut siuarsimalerput. Anivoq, pointinik marlunnik siuarput. 13, 11. Utersaaqqilluarput assut pointinik pingasunik maannakkut siuarput, 14-eraarlutik aqqanileraartut. Tamanna aamma unamminernik amerlasuunik ukiup unammiffiusup ingerlanerani aqqusagaqarsimanerup iluaqusersinnaasarpaa takusinnaallugu kinguaqqagaluarluni makeqqissinnaaneq aqqusaareernikuullugu. Aatsaannguaq Jens Frederik takuarput Emilia qaangilaarluni inissillugu iluatsikkaa massakkullu taamaaleriaraluarami Emilia piareeqqalluni smasserluni massakkut inuusuttuaqqat 16-11-imi siuarput. Maannalu piareeqqalluni 17-inik pointeqalerput, arlatik aqqanileraartut. Pointinik tallimanik kinguaqqaleraluarneq iluarsiiffigilluarnissorpaat. Aamma pointinik pissarsiortukkut Jens Frederik Nielsenimut aamma Susanne Valbomimut ajornakusoortorujussuanngorpoq uani finalemi immikkoortut pingajuanni angumateqqissinnaanissaq. Nittenissaa pointinnapput. Siluaq ikaanngimmat Jens Frederik Nielsen aamma Susanne Valbom pointimik pissarsipput. Aqqaneq aappassaa. Una smashiiffigineqaqattaarnertik Jens Frederik Nielsenikkut angiorluarpaat, aammali aappassaaniorlutik. Tamanna ingerlatilerlugu Siluaq aninngilaq, anivoq. Nakkutilliisut assigiinngitsunik marlunnik nalunaaramik. Aappaa anisumik ussersortoq. Aappaata isersimaneraraa. 13-issaa Jens Frederik Nielsen aamma Susanne Valbom pointinnapput. Maannalu pointi ataasiinnaq Maluk Christoffersenip aamma Emilie Sørensenip amigaatigilerpaat. Inersimasuni pissartanngorniunnermi arnat angutillu akuleriffitik ilagiiaarneranni pissartanngorsinaanissaminnut. Kinguaariit nikikkiartornerat malunnarsiartorpoq. Iluatsinngitsoorsinnaarpasikkunnaarpoq. Atuut takussavarput. Anivoq. Søndergaard, 14, 20. Aallartitsiffigineqartussaq piareersimanersoq takuneqaqqaartussaavoq. Siluaq anivoq. Maluk Christoffersen aamma Emilie Sørensen inersimasut pissartanngorniunneranni. Ajugaapput U15-it akuleriinneranni unammineq aamma naammasseqqammerpoq. Tassani Kangaatsiarmiut ajugaapput. Orpa Filemonsen aamma Karl Peter Olsen. Tassa inuusuttuaqqani Kangaatsiarmiut ukiorpaalunni ingerlalluartut aamma maluginiarneqarsinnaavoq. Taamaattumik aamma tupaallannanngilaq. Taamannak kuultinnattuusut. Illuatungaani Paamiormiut aamma ukiorpaalunni ingerlalluartutut inuusuttuaqqani unammillugit taamaalillutik pissartanngortoorput. Mixed doublemik arnat angutillu akuleriillutik unammigamik taavalu amerlanerit aamma unamminerni tulliuttuni peqataasussaagami pausilaariarlutik massakkut angutit inuusuttuaqqat ilagiikkaarnermi unammineq nummer 349 bane 2-mi aallartissuaq ilagiinnanngilaq. Unali malinnaaffigineqarpoq tassaavoq arnat inuusuttuaqqat U17-it ajugaanniutivinnerat. Ungasinnerit, assiliivimmut ungasinnerit tassaapput Aasianninngaanneersut Malu R. Steenholdt aamma Isabella Rafaelsen unammivaat, Paamiuni Nattoqalimminngaanneersut Maja Rasmussen aamma Nivia Kreutzmann. Aamma tassani eqqaasinnaavarput Aasiammiut inuusuttuaqqani aamma ingerlalluartuusartut ukiuni arlalinni amerlasoorujunni inuusuttuartaaqartaramik aamma ukioq manna ilaqutariinnut badmintonertitsineq aallutilernikuuaat tassanilu Meeqqat mikisuaraatillutik badmintoneriartartut unnassiorput. Aallaqqaammut ballonimik patittaallutik angajoqqaatik aanakkutik aatakkutik ilagalugit badmintonertartut tulliuttut tassa sungiusarlutik nuannisarlutik aallartereertut tusaamanarpoq. Serven over. 3. Tamarmik maannakkut pingasunik pointinnapput. ABK-minngaanneersut Malu R. Steenholdt aamma Isabella Rafaelsen maannakkut aallartitussanngorput. På bane 2 har vi kamp nummer 349, herredubbel U19. Maannali pointimik ataatsimik siuarlutik. Martin Broberg, Luca Filemonsen, ABK. Spiller mod Inuk Lennert og Julie Roy, B67. Tassa unammisut ilaannut ullormi finalerfimmi unamminerit akulikeriataarsinnaasarput. Ungasissorsuunngitsumik Inuk Lennert B67 sinnerlugu pissartanngorniuteqataasoq. Niviarsiaq nukappiaqqallu akuleriillutik unammineranni. Finaleqqammisoq nukappiaqqat iligiiaarneranni. Finalemi aamma unammeqqippalulersoq nalunaarutigineqarpoq. ABK-minngaanneersut arfinileraarlutik maannakkut uani unamminermi malinnaaffigisatsinni siuarput. Maannali Nattoralimminngaanneersut sisamassaat pointinnapput. Iluatsillugu aamma eqqaasinnaavarput ippassaq dommerinik nutaanik tallimanik pilersitsigatta taamaalilluta amerlangaatsiartunik massakkut finalernermi dommerinik peqalernikuulluta. Taanna aamma nuannerpoq. Kattuffitsinniit taamannak ineriartortitseqataasinnaagatta Hans Lyberth Ilulissaninngaanniit pikkorissaasugalugu. Dommerit nutaat aamma ullumi atullattaarnissaa, takullattaarnissaa ilimagissuarput aatsaannguaq. Arnat angutillu inersimasut unammineranni linjedommeriuvoq ippassaq aallartartaartoq Elisabeth Jensen Sisimiuni pikkorissariartoq. Tassa dommerit amerlajaarnissaat taanna pingaaruteqartarami soorlu assersuutigalugu ukioq manna suloqarnermi pissartanngorniuttoqarnerani unamminerit 358-iunnguatsiarput ukua. Uumi sapaatip akunnerata ingerlaneranni naammassisussaapput. Ullormut unamminerpassuupput. Taamaattumik dommerit amerlajaarlutik. Aamma taamatut nakutilliiqataanissaat pingaaruteqartorujussuuvoq. Eqqaamaniarpara ukiualuit matuma siorna Arctic Winter Gamesertoqarnerani Issittumi nunami sorlermiuunerpoq. Dommerit ikittuararsuullutik taamanikkut nakutilliiqataapput unamminerparujussuit. Dommerit ikittuaraallutik ullup ingerlanerani nakutilliisuuffigisarlugit taamaattumik aamma unamminermi nalorninartumik pisoqannginnissaa eqqarsaatigalugu pingaaruteqarami dommerit aamma piareersimalluartut. Taamatut nakutilliisuunissaat Paamiormiut uani finalemi aqqanilissaa, Aasiammiut uani finalemi aqqanilissaa pointinnaqqaartuullutik maannakkut unikaallakkallarput. Paamiut Nattoralimminngaanneersut tassaasut Maja Rasmussen aamma Nivia Kreutzmann. Uani arfinileraarput. Sungiusaasutut ikiuttut Paamiuninngaanniit Christian Dahl, illuatungaanilu Nuka Madsen aamma Utertoqa Madsen unammisartuutitik oqalukkiartorlugit aatsaat anillapput. Tassa 20 sekundinngoraangami baaniminngaanniit sungiusaasut anillittussaapput unammisullu piareersartussaallutik. 11-6. Christian Dahl. Unamminermi aqutsisuusoq. Unammineq ingerlaqqissinnaasoq iliuuseqatigiimmat. 7-11. Nattoralimmiut arfineq aappassaa pointinnallutik maannakkut aallartitussanngorput. Suloqaq Aninniaq. 12-7. Aamma pointitsigut qanissiallaqqippaat arfineq-pingasoraarlutik arlatik aqqaneq-marloraartut. Arnat angutillu akuleriillutik iligiiaarneranni eqqaamanerlunngikkukku immaqa illit Mikaali eqqaamalluarnerussavat. Eqqaamanerlunngikkukku Maluk Christoffersen aamma Emilia Sørensen siullerpaamik tuukkannapput. Tassa aatsaat tuukkannattuupput taakku inuusuttuaqqat siorna eqqaanitsitut Tina Madsen Rafaelsen, Christian Højn Bisgaardilu finalemi ajugaaffiginikuugamikku. 10-13. Taava ukioq manna tuukkannattut siulliupput. Siorna doubelimi aamma Maluk. 11-13. Eqqaamanerlunngikkukku finalemi angulluni ajorsarnikuuvoq. Singlemi Jens Frederik siorna pissartanngorpoq. 11. Uku finalertut malinnaaffigisagut tassa suli ingerlapput. 12-14. Pointit marluinnaat maannakkut nikingassutigilerpaat. Nattoralimmiut 12-aarlutik APK Aasianninngaanneersut 14-inik pointinnaqqasut. Suleqaqikaanngimmat APK 15-issaa pointinnappoq. 13-15. Tassa siorna angutit inersimasut eqqarsaatigalugit, Frederik Elsner pissartanngorniuteqataanngimmat Jens Frederik sequssuna Fraser Schmidt iliginnguatsiarpaa eqqaamanerlunngikkukku Aasianni pissartanngorniuttoqarnerani taakkulu aamma pissartanngorlutik. Fejl. Down over. 14-16. Pointit nikingassutaasut marluujuarsinnarput Nattoralimminngaanneersut Maja Rasmussen aamma Nivia Kreutzmann 14-eraaqqallutik aallartitsinerminni pointinik pissarserpapput. 15-16. Maannalu 15-eraarlutik arlatik 16-eraartut. Suloaq anerpasileraluartoq. Illuatungaaneerneqarmat. 17-15. Soriarneqannginnalersoralugu Nattoralimmiup alaramiuk sunaaffa illuatungaaneerniaraa. Taamaattormi APK pointinik pissarsivoq. Aammalu una aninngilaq. 18-15. Seven over. 16-18. Pointit marluk suli nikingassutaajuarsinnarput. Taamatut ingerlaannassagunik immikkoortup aappaa aamma pissanganartumik ingerlassinnaalluarpaat. Maannalu pointi ataasiinnaq nikingassutigilerlugu. Maanna pointitigut naligiilerput tamarmik 18-eraarlutik. 18. Suloaq aninngilaq. Taamalu APK pointimik ataatsimik pissarsivoq. Anivoq taamalu tamarmik 19-eraarlutik maannakkut. 20, sæt bold. 19. Nattoralimminngaanneersut pointi ataasiinnaq amigaatigivaat. Uani immikkoortumi ajugaasinnaanissaminnik tamannali iluatsinngimmat tamarmik 20-raaramik 22 tungaanut maannamiit ingerlassapput. Maannamiit pinngitsoorani pointinik marlunnik siuartuusut ajugaasuussapput. Aamma Nattoralimminngaanneersut Maja Rasmussen Nivia Kreutzmannilu pointimik ataatsimik siuarput. Taannalu iluatseqqarluinnarpaat taamaasillutillu immikkoortumi siullermi 22-20-mik ajugaallutik pointinik arlalinnik immikkoortoq siulliup ingerlanerani kinguaqqaleraluarnikuullutik. Maja Niviarlu. 22-20. Tassa ukunani inuusuttuaqqani unamminerit inersimasut tassa finalernerit ulukittussaammata. Unamminerni tulliuttuni finaleqqammisut unammeqataasussaammata angutit inuusuttuaqqat iligiiaarnerat ingerlavoq. Tassa taakku U19-it. Kamp nummer 344, damedouble U15. Lone Tegetmeyer og Silvia Jeremiassen, KS11. Tassa unammiffimmivani unammisut Martin Broberg aamma Nuka Filemonsen, APK Aasiaat unammivaat, Inuk Lennert aamma Jean Giroy, B-67 Nuumminngaanneersut. Immikkoortumi siullermi taakku maannakkut ingerlapput. Erniinnannguarlu finale malinnaaffigisarput. Immikkoortup aappaani ingerlaqqittussaavoq. Immikkoortumi siullermi Maja Rasmussen aamma Malu R. Steenholdt 22-20-mik ajugaanikuupput. Pointinik arlalinnik kinguaqqaleraluarnikuullutik. Ansat, anol takanna. 1-0. Nattoralimminngaanneersut uani siulliullutik pointinik pissarsipput. Pointitigullu naligeeqqilerlutik. Serven over. 1. 2-1. APK-minngaanneersut aappassaa pointinnapput. Unali aallarteriagaq portunaarlugu. 2. Ingerlatiinnavik illuatungaaniit atermut tutsineqarluni. Serven over. 3-2. APK-minngaanneersut maanna pingajussaa pointinneqarlutik suloqqamik aallartittussanngorput. Aninngilaq. 3. På bane 5 har vi kamp nummer 347, herredouble U15. Lingus Kreutzmann og Samuel Nygaard, B-67. Og Elisabeth Karl Peter Olsen og Nico Sølund Lundblad, KS11. Maanna APK-minngaanneersut sisamassaa pointinnapput. Malu R. Steenholdt aamma Isabella Rafaelsen. Nattoralermeersut Maja Rasmussen aamma Nivia Kreutzmann. Pingasunik pointinnaqqasut. Maannalu APK tallimassaa pointinnaqqammivoq. Arfinilissaallu aamma pointinnallutik. 3. Serven over. 4-6. Nattoralimmiut sisamassaa pointinnapput. 5-6. Serven over. 7-5. Suloqaq aninngilaarpoq. Taamaasillutilu Pointit ataasiinnaq maannakkut nikingassutigilerpaat Nattoralimminngaanneersut Maja Rasmussen aamma Nivia Kreutzmann. Arfinilissaa pointinnammata. Tamarmillu arfineq-marloraarlutik maannakkut naligiilerlutik. Illuatungaanoorneqartoq tortunaassanneqarmat APK-minngaanneersut pointinnapput arfineq-pingajussaa. 9-7. Nattoralimminngaanneersut illuatungaanooriagartik iluatsimmassuk arfineq-pingajussaa Maja Rasmussenikkut pointinik pissarsipput. Aammalu animmat tamarmik qulingiluanik maannakkut pointinnassimalerlutik. Immikkoortumi siullermi naligiinnikuuqaat Maja Rasmussen aamma Nivia Kreutzmann 22-20-mik tassani ajugaallutik. 10-9. 10. Tamarmik maannakkut quleraarput. 11-10 hold. APK-minngaanneersut uani siulliullutik aqqanileraartuupput. APK-meersut immikkoortumi uani ajugaassappata immikkoortut pingajuat aqqusaaqqaarneqartussaavoq. Bane 3, 20 sekunder. Bane 3, 20 sekunder. Uataaninngaanniit aqutsisooqataasut tunuarternissaat piumasarineqarpoq. Maanna tassa immikkoortup aappaani pointit aqqarnganninngaanniit ingerlaqqissinnaalerput, APK suloqqamik aallartitsissaaq. Maannalu aqqaneq aappassaa pointinik pissarsillutik. U19-it nukappiaqqat iligiiaarneranni Inuk Lennert aamma Tinti Roy immikkoortumi siullermi ajugaaqqammerput. 13-10. Martin Broberg aamma Nuka Filemonsen, APK, Aasiaat unammillugit. 14-10. Maanna pointinik sisamanik nikingalerput. Taamatut ingerlaannarsinnaagunik immikkoortut pingajuata aqqusaarneqarnissaa APK-meersut angusinnaavaat, uanili Suloraq ikaartinnginnamikku ataatsimik pointinnaffigineqarlutik. Aamma Suloraq anisimmassuk pointit nikingassutaasut marluinnanngorput. 13-14. Pointilu ataasiinnaq maanna nikingassutaalerluni. 14. Tamarmik maanna 14-eraarsimalerput. Maannalu APK-meersut pointimik ataatsimik siuarsimalerput, Maluja Steenholdt aamma Isabella Rafaelsen. 16-14. Maanna pointinik marlunnik siuarput. Suloaqaninngilaq, taamalu pointi nikiassutaasoq ataasiinnanngortilluni. 15-16. 17-15. Maanna ABK-minngaanneersut 17-issaa pointinnapput. Suloaq attorneqaranianivoq. Tamannalu Nattoralimminngaanneersut 16-issaa pointinnassutigivaat. 16-17. Tamarmik 17-eraarlutik maannakkut naligiilerput. Uani immikkoortumi Nattoralimminngaanneersut ajugaasinnaagunik tassa pissartanngortussaassapput. ABK-meersullu ajugaassappata immikkoortut pingajuat aqqusaarneqaqqaartussaalluni ABK-meersullu pointinik pissarseqqipput. Aallarteriagaq naanaarneqarmat tamarmik 18-eraarput. Suloaq anivoq, taamaasillutillu Nattoralimminngaanneersut pointinik arlalinnik kinguaqqallattaaleraluartut maanna siuarsimalaalerput. Aamma pointi ataasiinnaq amigaatigilerpaat pissartanngorsinnaanissaminnut. ABK-lli utersaaqqinnissaanut suli angumerisinnaavaa. Tassa taamaasillutik Nattoralimminngaanneersut Maja Rasmussen aamma Niviaq Kreutzmann niviarsiaqqat U17-it ilagiiaarneranni pissartanngorput. Immikkoortunut marlunnut ajugaallutik siulleq 22-20 aappaallu 21-18 immikkoortup aappaani Maja Niviarlu kinguaqqallattaaleraluarput. 21-18. Taava tassa taanna unammiffik arnat inersimasut ilagiiaartut unammiffigisussanngussavat ukuli malinnaaffigeqqaalaassavagut. Inuk Lennert aamma Jean Tiroy B-67-iminngaanneersut uani nukappiaqqat U19-it ilagiiaarneranni immikkoortumi siullermi ajugaanikuupput. Unalu maannakkut Martin Brobergip illuatungaanut tutsilluarpaa. Taamalu arfineq-aappassaa pointinnallutik ABK-minngaanneersut. Arnat inersimasut ilagiiaarnerat Emilie Sørensen, Trune Madsen Rafaelsen iligalugu unammisut malinnaaffigisussaavagut. Taakku unammissavaat Tina Madsen Rafaelsen aamma Cecilia Josefsen. Ippassaq semifinalemi Emilie Sørensen aamma Trune Madsen Rafaelsen unammilluataarnikooqaat. Tassa Tina Madsen Rafaelsenip nukki Trune Madsen Rafaelsen finalemi unammiumaarpaa. Immikkoortut aappaat ABK-minngaanneersut uani U19-it finalerneranni ABK immikkoortup aappaa aqulluarneruaa maannamut. Maanna pointit ataasiinnaq amigaatigilerpaat. Unamminerup minutsimi ataatsimi minuttallarnissaanut aqqanilissaa pointinnassinnaanissaminut. 5-10. Jean Tiroy. maannakkut aallartitsivoq pointinnassutaasumik. 6-10. Unamminermi aqutsisooq Hans Lyberth. Søren Aage. Aqqanilissaa. 11-6, 12. Martin Broberg aamma Nuka Filemonsen pointinnammata minutsi ataaseq oqaloqatigiinnissamut piffissaliisoqarpoq. Immikkoortumi siullermi pointerpaalunnik Inuk Lennert. Bane 2, 20 sekunder. Bane 2, 20 sekunder. Sekundit 20-annanngormata sungiusaasuusut iluarteqqaarassapput. 11-6. Takanna. Out. Suloqqap aallarteriarnera. 7. Naappallaamik tutsinneqarmat arfineq-aappassaa Inuk Lennert aamma Tim Savoy pointinik pissarsipput. Søren Aage. 12-7. Aallarteriarnera iluatsinneqanngilaq. 8-12. Ungasippallaamut suloqaq tutsinneqarmat maanna ABK-minngaanneersut pointinik 13-inik pissarsisimalerput arlatik arfineq-pingasoqartut. Pointit sisamat maannakkut nikingassutaalerput. 9-13. Illuatungaanerluaqattaarneratigut qummoortussanngorlugu illuatungaaneqattaarluaramikku ABK-minngaanneersut 14-issaat pointinnapput. Maannalu aamma 15-issaat pissarsiaralugu. Taamaalillutik minut immikkoortut pingajuat aqqusaarnialinnguatsiarpaat. Maannalu 16-issaa ABK-minngaanneersut pointinnallutik. 16-9. Maanna qulissaa Inuk Lennert aamma Tim Savoy pointinnapput, pointit nikingassutaasut arfinillit. 16. Pointit nikingassutaasut maanna tallimaalerput. 11-16. Angumateqqissinnaaniassagunik imatut kukkunuersaaqqissaartariaqarput. ABK 17-issaa pointinnammat. 17-11. Suloqaq qaninngilaq. Arnat inersimasut finalernerat tassa aallartilluinnalerpoq. Taanna tuukkannanniunnerummat malinnaaffigissavarput. ABK 18-issaa maannakkut pointinnappoq. Una immikkoortoq. Naammassereerpat immikkoortut pingajuat aqqusaartussaassavaat, qanoq ingerlanerat eqqaallattaajumaarput. Eqqaallattaajumaarparput. Tina Madsen Rafaelsen, Cecilia Josefsen, B-67. Saamiatunginni Emilie Sørensen, BKN, Rune Madsen Rafaelsen, B-67. Emilie Ceciliamut saassaaq, fire-seks, A-nul. Takanna. Hans Boasen, dommeriusoq, takannaarmat finale aallartippoq. Suloqarluanivoq. Nul. Sådan. Tamarmik maannakkut ataaseqarput. Et. Emil. Qanippallaamut tusartinneqartoq. To. Rune Madsen Rafaelsenip illuatungaanerluarpaa. Suloqaq qaninani matermuttuppoq. Tamarmik taamaasillutik marloraarput. Tina Madsen Rafaelsen aamma Cecilia Josefsen maanna pingajussaa pointinnapput. Tassa U19-it angutit finalerneranni immikkoortut pingajuat aqqusaarneqartussanngorpoq, APK immikkoortup aappaani ajugaanikuummat. Maannalu tamarmik arniinersimasut uku finalertut immikkoortumi siullermi pointinnassimalerput. Inoqanngitsumut tutsillualaavippaa. Tamarmik sisamaraarput, soorluuna unammineq naligiiffiungaatsiarniartoq. Tina Madsen Rafaelsen aallartisussanngorpoq. Uterteriagarluppoq pinaallanneqarmat Cecilia Josefsenip illuatungaanerluarpaa. 6-4. Maanna pointinik marlunnik siuarsimalerput. Tina Madsen Rafaelsen aamma Cecilia Josefsen. Rune Madsen Rafaelsenip Suloaq assut inissilluaqattaarpaa. 5-6. Cecilia Josefsenip orluutigaluni angumerillualaavikkaluaraa aamma inissilluaqqillugu. Tamarmik arfinileqaarput. Qassutit sukarutaat eqqusungarsinnarlugu Suloaq ikaarluni anivoq. Tamannalu Tina Madsen Rafaelsenikkut pointimik pissarsissutigivaat. Tamarmik arfineq-marlunnik maannakkut pointinnassimalerput. Arfineq-pingajussaa. Tina Madsen Rafaelsen aamma Cecilia Josefsen pointimik pissarsipput. 8-7. Maannalu qulingiluassaat aamma pointimik pissarsillutik. suloqanivoq. Tamannalu qulissaa Tina Madsen Rafaelsen aamma Cecilia Josefsenip pointinik pissarsissutigivaat. Pointillu nikingassutaasut marluinnaaleqqipput. 8-10. Aqqanilissaa pointinnattoqarmat minutsi ataaseq unillatsiartoqarsinnaalerpoq. 11-8. U19-it nukappiaqqat iligiiaarneranni Inuk Lennert aamma Tinti Roy B-67-imeersut 8-4-mik maannakkut siuaqqapput. Pointerpaalussuarnik pissarsereersut APK pointinnannaveeqqanikuugaluarpoq. Maanna qulingiluassaa Inuk Lennertikkut pissarsillutik. Bane 3, 20 sekunder. Bane 3, 20 sekunder. Sekundit 20 ataallugit amigaataalerput. Immikkoortup siulliup pointit aqqarngannut killinneraninngaanniit ingerlaqqinnissamut. Takanna. Cecilia. 12-8. Pointit nikingassutaasut maanna sisamaalerput. Aammalu Tina Madsen Rafaelsenip illuatungaaneerluarpaa. 13-8. 13-issaa pointinnassutaasumik. Malik Petersen og Malik Joachim B-67 mod Victor Lene Pedersen og Erling Christiansen B-67. Aallartitseriaanermik kukkusoqarsimasoq nalunaartoqarpoq. 9-13. Unalu Trone Madsen Rafaelsenip illuatungaaneerluarpaa. 10-13. Pointit nikingassutaasut maanna pingasuulerlutik. Suloaq qaninani natermut tuppoq. Pointit nikingassutaasut taamaasillutik marluinnaalerput. Suloaq qaninani natermut tuppoq. 14-11. Taamalu 14-issaa Tina Madsen Rafaelsen aamma Cecilia Josefsen pointinik pissarsipput. Iluarsitseqattaarlualaavissorpaat. Kikkummita pointit pissarsiarissavaat. Tina Madsen Rafaelsenip illuatungaaneernerliorpaa. Arlaleriaqaluni suloaq ikaartinneqattaareersoq. Ikaartinneqaqattaareersoq. Pointit marluk maannakkut nikingassutaalerlutik. Akunnattuunganartumik suloaq ikaaqattaareersoq, pointi ataaseq taamaallaat nikingassutaatilerlugu. 14. Trone Madsen Rafaelsen aamma Emilie Sørensen 13-issaa pointinnapput, arlatik 14-eraartut. Suloaq qaninani natermut tuppoq. Taamaasillutillu pointinik marlunnik Tina Madsen Rafaelsen aamma Cecilia Josefsen siuarsimalerput. attoqqissanneqarpoq. Tamannalu aamma pointimik naleqarluni. 16. Pointi ataasiinnaq nikingassutigileraluarlugu pointinik pingasunut maannakkut nikingalerput. Sakkortuumik illuatungaaneqarnissamut piukkunnarluartumik illuatungaaneqartoq Tina Madsen Rafaelsenip inissilluarpaa. Maannalu immikkoortumi siullermi 18, 13. ajugaanissartik, ajugaasinnaanissartik qanillilluinnarpaat. Aamma aninani tuppoq. Taamalu pointit marluinnaat Tina Madsen Rafaelsenip aamma Cecilia Josefsenip amigaatigivaat immikkoortumi siullermi ajugaasinnaanissaminnik. 14-issaalli pointinnassutaasumik Trone Madsen Rafaelsen illuatungaaneruvoq. Pointi ataasiinnaq amigaatigilerpaat Cecilia Josefsenip aamma Tina Madsen Rafaelsenip immikkoortumi siullermi ajugaasuusinnaanissaminnut. Tamannalu aamma iluatsippaat. Immikkoortumi siullermi ajugaapput Tina Madsen Rafaelsen, Cecilia Josefsen, 21-14. Tassa aatsaarluinnaq Inuk Lennert aamma Kim Tiroy. Angutit inuusuttuaqqat U19-it ilagiiaarneranni pissartanngorput immikkoortut pingajuanni 21-12-imik ajugaallutik. Unammineq naligiiffioqaaq. Immikkoortumi siullermi ABK-meersut ajugaapput, immikkoortullu aappaanni B-67-imeersut Inuk Lennert aamma Kim Tiroy ajugaallutik. Aamma immikkoortut pingajuanni ajugaallutik. Arnat inersimasut finalerneranni immikkoortut aappaata aallartinnissaanut minutsit ataallugu maannakkut piffissaalerpoq. Sekundit 30 ataallugit taamaallaat amigaataalerlutik. Tassa angutit inuusuttuaqqat ilagiiaarneri maannakkut ingerlapput. Anden sæt. 1-0. Takanna. Tina Madsen Rafaelsen uani immikkoortumi siulliulluni suleqqamik aallartitsivoq. Illuatungaanerunnera nukaata portunaallakkaa angajuata natermut tutsippaa. Suloqaq aninani natermut tuppoq. 1. Tamarmik ataaseraarlutik. Turnover. 2-1. På bane 2 får vi kamp nummer 350, herredouble senior. Inaariarnera iluatsinngitsoorneqarmat pingajussaa maannakkut Cecilia Josefsen aamma Tina Madsen Rafaelsen pointinnapput, unali aallarteriagaq iluatsinnagu. Dommer Jakob Ludvigsen, bane 2. Suloqaq aninani natermut tuppoq. Tamannalu Tina Madsen Rafaelsenip aamma Cecilia Josefsenip sisamassaat pointinnassutigivaat. Illuatungaaneruffigineqartarnertik Tina Madsen Rafaelsenikkut akiorlualaavissuleraluarpaat naggataatigulli Emilie Sørensen aamma Truna Madsen Rafaelsen pingajussaa pointinnassutaasumik periarput. Maannalumi pointitigut naligiilerput tamarmik sisamaraarlutik. A4. Sivisunaalaalerpaat ikaartittaqattaarlugu. Inoqanngitsumut Tina Madsen Rafaelsenip inissillualaavippaa tallimassaa pointinnassutaasumik. 5, arlatik 4. Sisamaraartut. Angutit iligiiaarnerat taanna erniinnannguaq aallartissaaq, tassa angutit inersimasut. Kina aallartitigissanersoq dommerip aamma nakkutigisarpaa. Seven over. A5. Tamarmik tallimaraarput. Aallarteriagaq portunaajallanneqarmat Cecilia Josefsenip natermut tutsippaa arfinilissaa pointinnassutigisaminnik. 7-5. Tassa angumeruminaatsorujussuaq. Tina Madsen Rafaelsenip uani angumerilluarpaa. Illuatungaanerujornerani anisinneqartoq pointinnassutigisinnaanngorlugu. Tassa ataasiaanngeqaluni tamanna takutittarpaa. Angujuminaatsorujussuarmik pisut angumerisarlugit. Maannalu qulingiluassaa Tina Madsen Rafaelsen aamma Cecilia Josefsen pointinnapput, arlatik tallimaraartut. Immikkoortut pingajuat aqqusaarneqassappat Emilia Sørensen aamma Truna Madsen Rafaelsen pinngitsooratik immikkoortumi uani ajugaasariaqarput. Tamanna pinngippat Tina Madsen Rafaelsen aamma Cecilia Josefsen pissartanngussapput. Pointinik arfinilinnik nikingallutik minutsimi ataatsimi oqaloqatigiikkallarsinnaaneq maanna tikippaat. Uani assimi talerpiata tungaani kissasserput angutit inersimasut iligiiaarnermi finalertussat. Una finale malinnaaffigisarput immikkoortuni marluinnarni pissappat angutit finalernerisa annertunersaa malinnaaffigisinnaajumaarparput. Taava takussavarput qanorpiaq pisoqarumaarnersoq. Bane 3, 20 sekunder. Bane 3, 20 sekunder. 11-5. Takanna. Unammineq ingerlaqqippoq. Ungasippallaamut suloqartutsineqarpoq. Arfinilissaa Emilia Sørensen aamma Truna Madsen Rafaelsen pointinnallutik. Arfineq-aappassaallu maannakkut pointinnallutik. 7-11. Inoqanngitsumut tutsillualaavippaa Truna Madsen Rafaelsenip arfineq-pingajussaa pointinnassutaasumik. Pointinik arfinilinnik nikialeraluareerlutik pointit pingasut nikiassutigilaaginnaleqqavaat. Tina Madsen Rafaelsenip illuatungaanuunga aqqaneq-aappassaa pointinnassutaavoq. Aqqaneq-aappassaa pointinnattut arlaat arfineq-pingasoqartut. Aamma aninngilaarluni tuppoq. 13-8. Taavalu 13-eraarlutik. Serven over. 9-13. Qulingiluassaa Truna Madsen Rafaelsen aamma Emilia Sørensen pointinnapput. Pointinnattaamillu qulingat aamma maannakkut pissarsiaralugu arlatik 13-eraaqqasut. Tassa pinngitsooratik uani immikkoortumi Truna Madsen Rafaelsen aamma Emilia Sørensen ajugaasariaqarput immikkoortut pingajuat aqqusaarneqassappat. Maannalu 14-issaa pointinnallutik Tina Madsen Rafaelsen aamma Cecilia Josefsen aallartitseqqammerput. Tassa unammisamik akornannut kia akissaneraa nalorninartumut inissillugu pigamik tamanna iluatsippaat 15-issaa pointinnallutik. Sakkortuumik illuatungaaneriffigineqaqattaaraluarlutik. 16. Tamanna anigorluarpaat pointinillu arfinilinnik maannakkut siuarsimalerlutik. Taamaattumik pissartanngorsinnaanissartik qanilliallaqqasorujussuuaat, sulili tamanna allanngortinneqarsinnaavoq. 16. Suloraq aninani inoqanngitsumut tuppoq. 17-issaa Tina Madsen Rafaelsen. 17-11. Aamma Cecilia Josefsen 17-issaa pointinnapput, pointit sisamat. Taamaallaat amigaatigivaat pissartanngorsinnaanissaninnut. Aqqaneq-aappassaa Emilia Sørensen aamma Truna Madsen Rafaelsen pointinnapput. Hej. Serven over. 18-12. Maannalu tassa pointit marluinnaat amigaatigilerpaat pissartanngorsinnaanissaninnut. Ajornarsivileruunarpoq Truna Madsen Rafaelsenip aamma Emilia Sørensenip uani finalemi immikkoortup aappaani pinngitsooratik ajugaaffigisariakkaminni angumassinnaanissaat. Sakkortuumik illuatungaaneruffigineqartartaraluarlutik Cecilia Josefsen aamma Tina Madsen Rafaelsen akivilluartaqigamik. Maannalu pointit ataasiinnaq amigaatigilerpaat. 20, matchbold. 12. Tassalu iluatsippaat Tina Madsen Rafaelsen aamma Cecilia Josefsen pissartanngorput arnani inersimasuni iligiiaarnermi 21-14, 21-12 ajugaallutik. Taava finale aamma pikkunarsinnaaqisoq ingerlalereersoq malinnaaffigissavarput. 21-14, 21-12. Angutit inersimasut finalerneranni Julian Arletsip Malu Christoffersen iligalugu unammivaat Sebastian Bensen. Taassumalu iligivaa Toke Kitva Drifer. Maannamullu Julian Arletsikkut qulingiluaraaqqallutik siuaqqapput. Qulissaallu maannakkut pointinik pissarsillutik. Malu Christoffersen aallartitsivoq. Arfineq aappassaa. Sebastian Bendtsen aamma Toke Kitve Drifer pointinik pissarsipput. Maluk arnaagutillu akuleriillutik iligiiaarneranni ullumi siusinnerusukkut pissartanngortarput Emilia Sørensen pissartanngoqatigalugu takussavarput angutiinersimasut iligiiaarneranni sumik pissarsiumaarnersoq. Aqqanilissaa maannakkut pointinnapput. Taamalu minutsi ataaseq oqaloqatigiinnissamut piffissaqarlutik. På bane 3 får vi kamp nummer 352, damesingle U17. Unammissapput Jonna Andreasen, JBF. Unammissallugu Maja Rasmussen, Nattoralik. Dommer Olav Hansen, bane 3. Henrik Jensenip Maluk Christoffersen aamma Julian Arlett oqaluuppai uani tarrisimangajalaarluni dommerip issiaviata tunuatiginnguaniikkamik taakku Sebastian Bendtsen aamma Toke Kitve Drifer namminneerlutik una unammineq aqorujoorpaat, imaluunniit ingerlaterujoorpaat. Immikkoortoq siulleq ingerlavoq. Arniinersimasut iligiiaarneranni Tina Madsen Rafaelsen aamma Cecilia Josefsen pissartanngoqqammipput. Suloqaqanivoq taamalu aqqaneq aappassaa Julian Arlett aamma Maluk Christoffersen pointinik pissarsipput. Skal bruge en servedommer til bane 3. Suloqaqanivoq taamalu 13-issaa Maluk Christoffersen aamma Julian Arlett pointinik pissarsillutik. Annukanneq ingerlasumik Toke Kitve Driferip illuatungaaneeriagaa ikaartinneqanngimmat qulingiluassaa pointinnassutaavoq. Aamma anivoq taamalu pointit nikingassutaasut pingasuulerput. 14-issaa. 14. Pointinnassutaasumik. Suloqaq ikaartinneqanngereersoq. Maluk Christoffersen maannakkut aallartitsisussanngorpoq. Aammalu pukkitsunnguamik aallarteriagaa ikaartikuminaatsinneqarmat pointit nikingassutaasut maanna tallimaalerlutik. Aamma ikaartinneqanngilaq, taamalu 16-issaa. Maluk Christoffersen aamma Julian Arlett pointinnapput, arfinilinnik maanna siuarsimalerlutik. Anissanersoq anissanngimmersorluunniit nalorninartumut Julian Arlettip inissilluarpaa 17-issaa pointinnassutigisaminnik. Taamaasillutillu immikkoortumi siullermi ajugaasuusinnaanissartik qanillisorujussuuaat. Ammut naqittaqattaarlugu Toke Kitve Driferip illuatungaanerisaqattaarnini iluatsippaa. Aqqanilissaa pointinnassutigisaminnik. Sukkasoorujussuarmik suloaq ikaaqattaareersoq. Portuallaanngitsumik Sebastian Bendtsenip illuatungaanuugaa pointinnassutaavoq. Aqqaneq aappassaa taakku pointinnakkamik Maluk Christoffersen aamma Julian Arlett 17-eraaqqasut. Pointit pingasut taamaallaat amigaatigivaat. Uani immikkoortumi ajugaasuusinnaanissaminnut. Suloqaq qaninani maternittuppoq. Taamalu pointit marluinnaat amigaatigilerlugit. Immikkoortumi uani ajugaasuusinnaanissaminnut. Kisianni aamma unamminerni allani takusarparput. Immikkoortoq tulliuttoq. Allaalluinnartumik naammassineqarsinnaasarpoq. Siivassaa pointiinnassutaasumik Julian Arlatip suloqaq ikaartilluarpaa. Assut suloqaq qanivoq. Immikkoortumi siullermi inuusuttunnguit 20 ataallugit ukiullit Julian Arlat aamma Maluk Christoffersen 21-13-imik ajugaapput. Aatsaarluinnaq U17-ini nukappiaqqat naligiiaarneranni Malinnguaq Egede aamma Malik T.H. Petersen pissartanngorput ajugaaffigalugit Calvin Christiansen. Aammalu Victor Lynge Pedersen. Immikkoortuni marlunni ajugaanerat taanna pivoq. Tassa Malinnguakkut aammalu Malik T.H. Petersen nunarput sinnerlugu ukioq Arctic Winter Gamesimi unammeqataanikuupput tassanilu aamma angusarissaarluarlutik. Immikkoortup aappaata aallartinnissaanut sekundit 30 ataallugit maannakkut piffissaalerput. Bane 2, 20 sekunder. Aana, takanna. Tullittuarannguamik suloqaq ikaartinneqarpoq. Illuatungaaniittuusunut akiuminaattumik. Maluk Christoffersenip illuatungaanorsualaajuttaa. Suloqaq innarliallassimammat nutaamik paarsineqaleraallassaaq. 2, 1. Suloqaq qanivoq tamarmik taamaasillutik marloraarput. Maluk Christoffersenip smasherlugu illuatungaanueqattaarsualaavissorpaa. Uani tamanna pointinnassutaavoq. Pingasoraarput. Maanna pointinik marlunnik siuarsimalerput. 155, herresingle U15. Carl Peter Olsen, KS11, mod Minkus Kreutzmann, B67. Dommer Niels Boesen, bane 4. Suloqaqamivoq, taamalu pointinik kiassutaasoq ataasiinnaalerpoq pingajussaa. Sebastian Bendtsen aamma Toke Kitve Driefer pointinik pissarsimmata. Sakkortuaakasimmik. Julian Arnøtzip smasheramiuk pointinnassutaasumik taanna tuppoq. Pointit nikiassutaasut marluuleqqillutik. Illuatungaanooriarnera. Sakkortunaajallanneqarpoq. Imaluunniit ungasippallaamik tutsinneqarpoq. Pointilu nikiassutaasoq ataasiinnanngoqqilluni. Uanilu aallartereerpoq sakkortunaajallanneqarmat. Maluk Christoffersenip natermut tutsilluarpaa. Suloqaqanimmat pointi nikiassutaasoq ataasiinnanngoqqippoq. Pointitillu akiniaqqilerput, tamarmik arfinileraarlutik. Sebastian Bendtsenip una akillualaavissorpaa, taamaasillutillu pointimik ataatsimik maannakkut siuarsimalerput. Sukkasuumik suloaq itaartinneqaqattaareersoq Julian Arnøtzip natermut tutsippaa, tamarmik maanna arfineq-marloraarlutik. Pointimik ataatsimik Sebastian Bendtsenikkut siuaqqipput. Sukkangaatsiartorsuarmik ikaarteqattaartarpaat. Suloaq qaninani tuppoq. Tamarmik arfineq-pingasoraarlutik. Takkaak sukkaqisumik suloaq ikaaqattaarpoq, suli ingerlapput. Qanivoq. Tamannalu qulingiluassaa Sebastian Bendtsenikkut pointinik pissarsissutigivaat. Immikkoortumi siullermi.